Nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Yvonne Tamanda poyamba na image yake. Anthu omwe apindule ndi ndondomeko ya boma yogawa chakudya walangiza kuti aziulula za mchitidwe wa chinyengo omwe ungakhudze ntchitoyi. Boma lalonjeza kuti lizipereka ndalama zokwanira zoyendetsera maphunziro msukulu za boma. Ndipo timu ya dziko lino yachisodzera ya masewera a chess yanyamuka kupita mdziko la Zimbabwe komwe ikapikisane nawo mpikisano wa chess omwe muno mu Africa. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. Anthu omwe apindule ndi ndondomeko ya boma yogawa chakudya awalangiza kuti aziulula za mchitidwe wa chinyengo omwe ungakhudze ntchitoyi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wanena izi pomwe amakhazikitsa ndondomeko yogawira chakudya anthu omwe akusowekera chakudya mboma la Lilongwe ndi Mchinji kuyambira mwezi wa Oktoba mpaka March chaka chamawa. Dr. Ansah achenjeza onse akulandira thandizoli kuti akapezeka akugulitsa katundu yomwe akulandirayo adzamangidwa. Zambiri mulipotire. Kukhazikitsidwa kwa ntchito yogawa chakudya mboma la Nchewu ndi mbali imodzi yofikira anthu ovutikitsitsa ndi chakudya makamaka amene akhuzidwa kwambiri kamba kamavuto ang'amba, madzi osefukira kapena kukwera mitengo kwa katundu pansika. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Justice Dr. Jane Ansah wati ndondomeko yopereka chakudyayi ithandizira kuchepetsa vuto la chakudya mdziko muno. Pajatidamba na president athu ananena kuti salola kuti munthu wina afe ndi njala. Ndiye pali manja ambiri Malawi monse muno ofika okwanira kupitirira 4 miliyoni anthu amene ali pa chiopsezo chosowa chakudya. Ndi chifukwa chake lero tabwera kuno kudzapereka kwa anthu amene ali pa chiopsezopo kuti alandire chakudya. Chakudya ichi alandira kuchokera pano mpaka mwezi wa Marichi. Ndipo mmodzi mwa anthu opindula ndi ndondomekoyi Agnes Machira wayamikira boma kamba ka ntchitoyi ponena kuti ithandiza anthu omwe sangakwanitse kupeza chakudya pawokha. Ntchito yogawa chakudya imene ilithandiza kuti ithandizire monga ine ndimalera ana amasiye palibe thandizo limene ndimalandira anzanga amandira mtukula koma ine ndimapita kukaita ganyu kukalimitsa ndalama kumalipira ana sukulu ndiye ndimapasa adzukulu mayi wawo palibe ndiye ndimalipira sukulu yanawo. Boma la Nchewu ndi limodzi mwa maboma 6 omwe apindula ndi ntchito yogawa chakudya mwa maboma 28 komwe boma likuyenera kugawa chakudya makamaka kwa anthu ovutikitsitsa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu Amartha Mzomerangwira wapempha anthu omwe akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo kuti adzigwiritsa bwino ntchito ndalamazi yomwe akulandira ndi cholinga choti ithandizire kusintha miyoyo yawo. Angwira anena izi mdera la mfumu yayikulu Chiwere mboma la Dowa pomwe amayendera ntchito yolemba mayina a anthu mu ndondomekoyi. Zambiri mulipoti la Madalitso Mhango. Boma linakhazikitsa ndondomeko ya mtukula pakhomo ndi cholinga choti manja omwe ndi ovutika achoke mu mphawi komanso kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Ndondomeko ya mtukula pakhomo ili maboma osiyanasiyana kuphatikizapo boma la Dowa. Poyankhula pomwe amayendera omwe akupindula ndi ndondomekoyi mboma la Dowa, wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu Amartha Mzomerangwira ati ndi okhutira ndi momwe manja akupindulira ndi ndondomekoyi. Angwira anonjezera kuti boma likuwunikiranso zokweza ndalama ya mtukula pakhomo ndi cholinga choti miyoyo ya mawanjawa itukuke. Anthu amene akupanga benefit kuno ali kwambiri ndi ndakhutira kwambiri ndi mmene ntchito ikuyendera kudowa kuno. Komanso ningofuna ndimuyamike president wa dziko lino Professor Peter Mutharika amene akuyikapo chidwi kwambiri kuti mtukula pakhomo upite patsogolo. Komanso ngati kunduna wanga tikayesesa kuti nambala ya anthu amene akupanga mtukula pakhomo ipite patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya boma la Dowa Andamiwe Msisya apempha undunawo kuti uwonjezere chiwerengero cha anthu omwe akulandira mtukula pakhomo ponena kuti manja ambiri mbomali ali pa umphawi. Iwo ati manja omwe ali pa umphawi 10 okha
pa 100 aliwonse ndomwe akupindula ndi ndondomekoyi. Timafikira 10% yokha ya anthu ali kudowa kuno. Pamene tikaona anthu ovutika tikawerengera ndopitirira 10% ya population. Koma chifukwa chakuti malingana ndi mavuto a ndalama zimene timakhala nazo sitingakwanitse kufikira wina aliyense. Koma kukanakhala kotheka tikanakonda ikanakhala kuti nambala ya anthu opindula isakhale 10% koma tipitirireko apo kufika pena pochulukirapo. Mmodzi mwa opindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo akhumbize kachikumba ayamikira boma kamba ka ndondomekoyi ponena kuti ithandizira kutukula miyoyo yawo. Ineyo nambarere unilandira mtukula pakhomo panopa nikuthokoza chifukwa ndagulako ka mbuzi ndagulako ka nkhumba ndezi zinaona kuti zitapitilira wanthu wambiri tirani tirukuka. Boma la Dowa likufuna kufikira manja 19,000 omwe ndovutikitsitsa ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo. Padakali pano manja oposa 16,000 omwe ndovutikitsitsa ndomwe awalemba mukaundula wa ndondomekoyi mbomali. Madalitso Muhango, MBC Dowa. Boma layamikira mgwirizano wa Malawi-Scotland partnership kamba kupititsa patsogolo ubale komanso ntchito za chitukuko pakati pa mayiko awiriwa. Mlembi wa mkulu wa boma Justin Saidi walankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa bungweli. Nayi Olive Phiri ndi nkhani yonse. Mgwirizano wa Malawi-Scotland partnership MAZIP anawukhazikitsa mchaka cha 2005 ndipo cholinga chake akuti mwazina ndi kuthandizira kulumikizitsa mayiko a Malawi ndi Scotland pa ntchito zosiyanasiyana. Polankhula pa msonkhano wa pachaka wa mgwirizanowu, mlembi wamkulu mu ofisi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Justin Saidi anati kudzera mu mgwirizanowu dziko la Scotland limathandiza dziko la Malawi m'magawo maphunziro ndi umoyo mwa zina zomwe ati zathandizira kubweretsa kusintha m'miyoyo ya Malawi. Asaidi kenako anapempha mabungwe osiyanasiyana omwe akugwira ntchito ndi a Malawi-Scotland partnership kuti aonetsetse kuti akutsata ndondomeko za chilungamo pofuna kukwaniritsa chitukuko. Nthawi zambiri support ngati imene imazera ku mabungwe osiyanasiyana tiwapempha kuti azigwira ntchito yawo moyenereka pasakhale kusokoneza makobiri koma ndalama zimene akupasidwa azigwirise moyenereka ncholinga choti atikhulupirire ndi kuti atha kumatipasa zambiri. Mawu ake wapampando wa mgwirizanowu Afibi Chifungo anati ngakhale anakumana ndi mavuto osiyanasiyana kamba kakusintha kwa nyengo iwo akwanitsabe ntchito zambiri zikuluzikulu. Pamene tukamba tsopano za zaka 20 ku Malawi kuno kuti kusangalala kwambiri fika cha ubale umene ifeyo ngati a Malawi tapangapo phindu makamaka pa nkhani ya kulumikizana. Taonapo posedwa batinaona first minister kuchoka ku Scotland kubwera kuno ku Malawi Oktoba yemwe 2025 yomwe and umene kusonyeza ubale pakati pathu and mbuyo mutakhalanso tikuona kuti ma president akuno ku Malawi akunyamuka kupitaso kuchani kupitaso ku Scotland. Muthenga wake omwe anatumiza pakanema nduna yayikulu ya ku Scotland a John Sweeney anati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi magawo osiyanasiyana. Mgwirizano wa Malawi-Scotland wakhazikitsanso ndondomeko ya ntchito za chitukuko ya zaka zisanu zikubwerazi. Msonkhano wa pachakawu unachitika pamutu wakuti zaka 20 za dziko la Scotland m'Malawi tsogolo la dongosolo la aliyense. Olive Phiri, MBC Lilongwe. Boma lasankha akuluakulu ena oyendetsa kampani komanso mabungwe a boma. Malinga ndi chikalata chomwe mlembi wa mkulu wa boma watulutsa lero a Justin Saidi, mabungwewa ndi Pharmacy and Medicine Regulatory, Malawi College of Health Sciences, Malawi Blood Transfusion Services, Central Medical Stores Trust, Medical Council komanso Nurses and Midwives Council of Malawi. Wapampando watsopano wa Pharmacy and Medicine Regulatory Authority ndi a Charlotte Misoya. Membala abungweli alimotero Professor Adamson Mula, Cecilia Tembo, Patrick Gwedeza, Dr. Wachimota Phiri, Dr. Patrick Chikungwa, Kenneth Lipato, Elos Lodzani komanso Mai Ruth Kasalika. Anthu andikuphatikizapo mlembi wa zaumoyo komanso mlembi woyang'anira kampani za boma. Malawi College of Health Sciences wapampando wake ndi Andrew Gunda ndipo wachiwiri wake ndi Mbusa Charles Mawaya.
Mamembala atsopano ali motere: a Martha Makwero, Council Luciano Miquez, Dr. Albert Mwafongo, a Rose Kapaizi, Dr. John Mponda ndi a Chance Kamba. Mamembala ena ndi mlembi wa zaumoyo ndi ukhondo, mlembi wa zamaphunziro ndi mlembi wa zachuma. Board ya Malawi Blood Transfusion Services MBTS ili motere: Dr. Grace Chiudzu ndi wapampando wa MBTS, ndipo mamembala awo ndi awa: Dr. Yohane Mlombe, Dr. Precious Makondi, Dr. Mercy Mkandawire, Hilarious Nampota, Sheikh Faisal Kasam, Council Burton Muhango ndi Mbusa Chimwemwe Mtuwa. Mlembi wa zaumoyo ndi mlembi wa mkulu wa Malawi Red Cross Society alinso mu komiti iyi. Akuluakulu aku Central Medical Stores Trust ndi awa: Ambaluso Banda, a Elube Chienda, Dr. Patrick Kamalo, a Tadala Hamisi, a Vuso Tembo, Dr. Kelita Kamoyo, Dr. Philos Bonongwe ndi a Hape Makala. Komiti ya akuluakulu oyendetsa ntchito za Medical Council of Malawi ili motere: wapampando ndi Dr. Thandi Mabedi, ndipo mamembala awo ndi a Dr. Kondwani Kawaza, Dr. Agnes Moses, Dr. Jesse Namalika, Dr. Peter Chimimba, Dr. Gladys Gadama, a Green Mwamondwe, a Solomon Chomba, a Philip Chilemba ndi a Silas Mkandawire. Ndipo pomaliza akuluakulu atsopano a Nurses and Midwives Council of Malawi ali motere: wapampando ndi Dr. Martha Masamba, ndipo mamembala awo ndi awa: a Angela Chiocha, Professor Chris Kaponda, a George Nkoma, a Mafunanse Longwe, a Haj Dayton, a Shouts Simeza komanso Dr. Chimwemwe Mula. Nyumba ya Malamulo yavomereza bill yosintha lamulo loyendetsera ndondomeko ya ndalama za mthumba la chitukuko cha Madera CDF kuti ikhale thumba lovomerezeka. President akavomereza kusinthaku, unduna wa zamalamulo wokonza malamulo oyendetsera thumbali kenako aphungu akambirana kuti nyumba ya malamulo ikhazikitse ngati lamulo. Ndondomekoyi cholinga chake ndi kuyika malamulo amphamvu oyendetsera thumba la ndalama za chitukuko cha Madera la CDF komanso kuonetsetsa kuti zonse zokhudzana ndi thumbali zikuchitika poyera komanso ndalamazo sakuzisakaza. Nduna yoona za maphunziro a Bright Msaka yatsimikizira aphungu kuti maphunziro aulere ku sekondari akayamba January 26 boma lizidzapereka ndalama zokwanira zoyendetsera sukulu za sekondari komanso ogwira ntchito msukuluzo. Iwo alankhula izi pamene amafotokozera aphungu cholinga chomwe boma likuyambitsira maphunziro aulere msukulu zonse za sekondari za boma mdziko muno. Iwo ati mbuyomu ophunzira ena akhala kulephera kupitiriza sukulu kamba kosowekera fees zomwe zimabwenzeretsa mbuyo masomphenya okhala ndi chiwerengero chokwera cha nzika zophunzirira mdziko muno. Mu statement yanga yomwe anthu akhala kuyembekezera ndipo ndine okondwa kuti tayipereka mnyumbamo tisanatsekere parliament mawa ndiyo tanthauza kuti secondary school ikhala yaulere. Pamene analonjezera a president athu Professor Arthur Peter Mutharika ndi mu manifesto yathu ya DPP kuti secondary school ikhala yaulere. Kuyambira pano zijamaitanisa amanebu kuti zamayeso kama subject ngati zonse zija anthu samalipiranso zoti kha chithunzi cha ID samalipiranso. Government ipereka ndalama ku manebu kuti azitha kupanga zimene zija malo mutiita sandramazo kwa makolo kapena kwa ophunzira. Kuyambira 1 January ndalama zonse zimene amalipira ana as development fund kaya ku community kaya kuti zonsezo samalipira kuyambira pano. Kuyambira pano skulu ndi yaulere. Chifukwa cha budget tionesesa kuti pofika pa April 1 tikangopanga budget imene kubwerayi April 1 onse amene amalipira boarding fees amagona komweko amadya komweko azikagona zaulere
azikadya zaulere zolipidwa ndi boma. Omwenso amene ali ku open school kuyambira pa January pa April 1 school ya open iso ikhala yaulere. So zofunika ndi zimenezi kuti mwana aliyense Malawi muno aphunzire, ndipo benanena Professor Arthur Peter Mutharika sikololedwa kuti kholo lisunge mwana pakhomo pomwe skulu ili yaulere. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe likumva pempho la belo la yemwe anali mlembi wa mkulu mu ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino a Colin Zamba. Azamba akwazenga mlandu ogwiritsa ntchito ofisi yawo molakwika polemba anthu 300 ntchito mboma mosatsata malamulo. Azamba anamangidwa lachitatu mmawa pomwe amatuluka mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe, ndipo akhala mchitokosi kwa masiku awiri. Mukondera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyentonenso mitu yake. Anthu omwe apindule ndi ndondomeko ya boma yogawa chakudya walangiza kuti aziulula za mchitidwe wa chinyengo omwe ungakhudze ntchitoyi. Boma lalonjeza kuti lizipereka ndalama zokwanira zoyendetsera maphunziro msukulu za boma. Ndipo timu ya dziko lino yachisodzera ya masewero a chess yanyamuka kupita mdziko la Zimbabwe komwe ikapikisane nawo mu mpikisano wa chess wamaiko amuno mu Africa. Takulandiraniso masanano mu nkhani zathu. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka apempha anthu komanso mabungwe kuti azipewa kuchitira mtopola kampani zomwe zikuchita ntchito zachitukuko m'madera mwawo. Mwanamveka anena izi posachedwa apa pomwe kampani ya Portland imatsegulira factory yopanga simenti ku Balaka. Iwo anena izi kutsatira malipoti akusamvana komwe kunalipo pakati pa anthu ndi akuluakulu a kampaniyi. Tili ndi wolemba nkhani wathu Elin Chimoyo ndipo iyeyo afotokoza zambiri. Waswera Elin? Aswera tukani. Naswera. Kodi choyamba chinachitika ndi chani kuti nduna inene mawu amenewo? Okay, chimene chinachitika ndi chakuti panali kusamvetsetsana pakati pa ena mwa anthu am'madera ozungulira kumalo amene fakitale imene yatsegulidwa. Ena muna akambaka kusamvetsetsa amene ntchito za chitetezo pa ntchito zimayendera, kutsatira muna malipoti a anthu ena amene anavulala nthawi imene amagwira ntchito, muna samazimvetsetsa kuti muna zimayenera kuyendetsedwa motani. Nda ena amapeza kuti motsogozedwa ndi ma CSOs kapena mabungwe ena amanyamuka kufuna kukapanga mwina ngati zionetsero kumalo kuja kusaonetsa kusakondwa kwawo pa zimene mwina zamva zimene zachitika kumeneko. Ena so kunali nkhani yake kuti chifukwa kuti ndalama zimene analandira zachipukuta misonzi chifukwa kuti malowa amene amanga kufakitaliwa anali kuti ndithu panali mitsi. So pano ena ndalama imene adalandira ija sana igwiritse ntchito moyenerera. Ena sakumvetsetsa kuti ndalama yakalandira ndiyo kuti mwina yathandizira kupezera malo pena komanso mwina adziyambire ka business ngati kuli kutheka ngati ili yochuluka. Ena amaona ngati kuti ndalama ija ndikuti azipitiriza kulandirabe. Ena ifoti ndalama ija anadya amapezeka kuti akubwereranso ufuna kuyamba kuvutitsa ku kampani kuti mwina tufuna sojani tufuna malo anga AI mundu onjezereso ndalama. So zinthu ngati zimenezi zimene zinapangitsa kuti pazikhala ngati paliti mapokoso pakati pa anthu ena ozungulira komanso anthu ogwira ntchito kumalo kuja kusonyeza kuti kusamvetsetsa kwa zinthu zikuti zitatu kumene kumabweretsa timaphokoso timeneti zimene anthu anati izi zikuyenera zithe pakuyenera pazikhala kukhalirana bwino pakati pa anthu am'madera ozungulira fakitaleyo ndi anthu amene akugwira ntchito fakitale imeneyi. Kodi nkhalidwe yotereyo umakhudza bwanji chitukuko?
nkhalidwe totere uli ndi kuopsa kwake ndiko kuti tikang'anira mwina kampani ngati imene ili Portland si kampani kuti yangokhala mweyo yokhala yakuno yani muliso masheya ndithu anapanga ubale ndi mgwirizano wa kampani ya ku China imene ndithu agwirizana limodzi ndikuyika ndalama zawo pamodzi kutenga kugwiritsa ntchito kani ngongole imeneyo ndikupanga factory yayikulu ngati imene apangira muja so noma investor amene akubwerawo kapena kuti anthu amene akubwera kuchokera maiko ena akunja kwa dziko lino kudzamba ntchito zawo kamabwera kuno amafuna azikhala ndi chiyembekezo ndi chilimbikitso kuti kumene akugwira ntchito akagwira ntchito moyenerera kuli malo kuchitetezo chokwanira kuli zinthu zina zonse zimene angafune zokwanira kamwina kamukakhala mdzikomo kuti kandi za misonkho ndi zoyenerera bwino tsono anthu akambochita zinthu ngati zimene zimapereka chiopsezo kwa anthu amene abwera kudzambitsa ntchito zawo muno komanso zimakhalanso zobweretsanso mantha kwa anthu ena amene ali ndi chidwi chofuna kuyambitsa ntchito zawo muno kuti aone kuti I think dziko ili tikaonetsetsa mwina sitingathe kukagwira ntchito bwinobwino komano mongowunikiranso zimenezozo ndi zina zimenenso anduna mwanamveka anafotokozera. Okay, kodi ntchito za factory imeneyi nzofunika bwanji kwa anthu akubalaka komanso dziko lino? Ntchito za factory imeneyi zili ndi kufunikira kwakukulu ndizofunikira kwambiri chifukwa kuti tikang'anira pa anthu akumeneko zithandizira kuti ntchito zachuma kubalaka zikhale ngati zipite patsogolo osangoletsa kubalaka kukhako komanso kwa dera limene limene kwakhazikitsidwa factory ija chifukwa zikutanthauza kuti anthu amene akugwira mmene muja ntchito ndochuluka azifuna nyumba zoti azigonapo nyumba zoti azikhalapo ndi manja awo azifuna mwina zinthu kandi sopo kandi chani zinthu ngati zimene zipangitsanso kuti anthu akhoza kupeza mwayino otsegula mabizinesi amagrosary mabizinesi okhudzana ndi kumachita kukhala tingati chani eni nyumba amanga nyumba zawo kuti anthu aja azitha kukhalamo tikang'anira pa dziko la Malawi palinso kupindula kochuluka chifukwa ndikuti tipindula mukuyang'anira zinthu ngati kupeza ndalama zakunja chifukwa tizipezeka kuti kutumiza simenti wathu kumayiko akunja tipeza ndalama yakunja imene tikuifuna kwambiri forex tipeza forex tiyang'anireso ndikuti so tikang'anira kuti pakati apa simenti amavuta sono kubwera kwa factory imene kupangitsa kuti chiwerengero cha simenti amene akupangidwa mdziko muno chikwere chiwerengero chija chikakwera zikhozanso kuthandizira kuti mitengo itsike chifukwa ndikuti kuti kuphatikizira simenti amene akupanga amene wa Portland amene akupanga ACPL komanso ashayona ndikuti dziko lino lili ndi simenti ochuluka amene zipangitsa kuti chinthu chija chipezeka ndi chikhalaponso ngati chifukwa chimitengo zikhale kukwera ale safuna kuti agulitse mitengo ija ikhoza kukhala ngati itsikirako ndi zinthu zoti zili ndi kuthandiza kwakukulu chifukwa tikayang'ana kutsika kwa mitengo kupangitsanso kuti ntchito za zomangamanga zipite patsogolo ndithu. Ndathokoza Ellen azikoma kwambiri. Ameneyo ndi Linchimoyo mmodzi mwa Nkhani wathu kuno ku MBC. Mu chaka cha 2020 pamene chipani cha DPP chimatuluka mboma ngongole yomwe dziko lino linali nalo ndi maiko komanso mabungwe inali pa 4 trillion kwacha koma patangotha zaka zisanu zokha mulamuliro wa chipani cha MCP ngongoleyi yakwera kuchoka pa 4 trillion kwacha nkufika pa 21.6 trillion kwacha. Izi zachititsa kuti ndalama zomwe boma limalipira ngati chiwongolera dzanja pa ngongoleyi zikwere kuchoka pa 250 billion kwacha nkufika pa 2.3 trillion kwacha. Nkhani wathu Trust Office akufufuza zambiri za nkhaniyi. Mfundo yaikulu yomwe chipani cha DPP chinalowera mboma inali kukonza mavuto azachuma omwe dziko lino lakhali kukumana nawo
kwa zaka zapitazi, monga kusowa kwa ndalama zakunja, kusakhazikika kwa ndalama yakwacha, komanso kuvuta kwa mafuta a galimoto. Ngakhale boma la DPP lasintha zinthu zina lilangolowa vuto lakukula kwa ngongole yomwe dziko lino lili nalo ndi mayiko akunja komanso mabanki mdziko muno likuoneka kuti ndi vuto lomwe likusokonezabe kayendedwe kwa chuma komanso ndondomeko ya chuma yoyendetsera dziko lino. Ichi nchifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anadandaula za vutoli atakumana ndi akuluakulu a bungwe la International Monetary Fund IMF. Malinga ndi ripoti la African Development Bank la chaka chatha, dziko la Malawi likufunika kuwunikanso ngongole yake ndi mayiko ena komanso mabanki kuti mfundo za ngongoleyi zifeweko, kamba kuti ati kupanda kutero dziko lino silikwanitsa kuchita ntchito zachitukuko. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka ati ali nchikhulupiriro choti zokambira zomwe akuchita ndi mabanki a mdziko muno komanso ena omwe anabwereketsa ndalama kuboma zibala zipatso. Amwanamveka atsindikanso kuti kubweretsa kwa misonkho ina kuthandizira kuchepetsa vuto la kuperewera kwa ndalama zoyendetsera ndondomeko ya chuma. Choyamba mwina tionesese kuti tikutolera ndalama zochulukirapo, so mataxi mitapanga ameja aja komanso ma revenue measures tapanga aja ncholinga choti mwina titolere ndalama zochulukirapo tichepese deficit, budget deficit mwe tinayo. Fati kama chepesa budget deficit ndiye kuti mwina tiyamba kutolera ko ndalama zomwe tingathe kugwisaso ntchito, osati kungolipira masare okha kapena kulipira pension, komanso titha kugwisa ntchito ndalamazo kupanga za chitukuko. Ngakhala ayamikira boma kamba ka mfundo zomwe likutsata pobwezeretsa chuma cha dziko lino nchimake, mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network Megin Abetha Phiri ati kukhwimitsa lamulo lomwe boma linayika kuti anthu mdziko muno asamatuluse miyala ya mtengo wapatali popanda kuyikonza zili nkuthekera kuthandiza boma kutolera ndalama zochuluka. Pompano Megin tinayi ndi mkumano umene ukuonetsa kuti ngakhale bani yachitika koma zambiri zikuchitikabe, tidakaluzabe miyala ya mtengo wapatali, mailigo miners akubwerabe anthu opanda ziphaso kapena kuti ma certificate. So kuletsa kuja tikuyamikira, komano pachitike ntchito ina yokapereka kalondolondo kuti kodi izi zimene taletsazi zikuchitikadi. Koma poyankhopa pa nkhani, nduna za migodi Jini Mathanga ati boma liyamba kukhwimitsa lamulo loletsa kutulutsa miyala ya mtengo wapatali posachedwa, ponena kuti izi zikufunika kuwaphunzitsa bwino anthu mdziko muno komanso kukonza njira zogwira nawo ntchito kuti aliyense apindule. Chifukwa Malawi muno tamana patsidwa chitetezo chogula golide ndi Reserve Bank yokha ndi mamiko basi, komana kumabwerera kumadzatani kumadzagula namene akupangitsa kuti no anthu athu apitirize kumatani kumakumba golide uja. Kwationa kuti kangwaletsa tisanapereke misika ife ndiye sizithandiza, ndiye tikakhala tayika mmagulu moja tipanga misika pafupi ndikumene akukumba golide uja, cholinga choti adzikumba golide uja ngomagulitsa ku kampani yawo ya ku Malawi kuno mamiko. Kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo, monga kusowa kwa ndalama zakunja, kuchepetsa ngongole zomwe dziko lino lili nazo, kusowa kwa mafuta a galimoto, mwazina si mavuto oti angathe kwa kanthawi kochepa. Izi zikufunika kugwirana manja ngati dziko, monga kulipira misonkho moyenera, kuwunikanso ngongole yomwe dziko lino lili nalo mwachangu, komanso kuyesetsa kuti ntchito za migodi mdziko muno zikupindulira eni nthaka osati anthu obwera. Izi nzothandizira kuti boma lizitolera ndalama zochuluka. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino yachisodzera ya masewero a chess yanyamuka kupita mdziko la Zimbabwe komwe ikatenge nawo mbali mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa. Mpikisanowu uyamba pa 7 mpaka pa 13 Disemba mu mzinda wa Harare, ndipo timu ya Malawi yapita ndi osewera 16. Timuyi yalimbikitsika pamene dzulo banki ya National yapereka ndalama zokwana 12.4 miliyoni kwacha. Tikuzindikira kuti chess imapanga create anthu kapena kuti atsogoleri amawa. Chess imathandiza kuganiza komanso imathandiza kusolva zinthu. That's why tathandiza chess Malawi. Chiyembekezo chathu ndicho kuti ana amenewa abweretsa mamedo ku Malawi imene idzakhale kuti tonse Malawi muno tizakhala anthu osangalala. Tilosangalala chifukwa chokuti
takhala ndi malingaliro kuyambira kale kuti ana athu amene achita bwino ku Malawi tizapanganso expose ku mipikisano ikuluikulu yakunja kuti pamenepo tithano kuyeza bwino mphamvu zawo akasewera ndi mapuleya oma akatswiri ochokera m'mayiko ena. Inu mukudziwa bwino kuti Africa Youth Championship imakhala kuti mayiko onse mu Africa amapangidwa invite kuti akasewere kumeneko, ndiye kuti ana athuwa kumeneko akakumana ndi ma players kapena akatswiri amphamvu ochokera mu mayiko onse mu Africa, ndiye chimenecho ifeyo nchotisangalatsa. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya. Mukhale tsiku lopambana. Sana bwino, ine dzina langa ndi Hassan Piri, ndipo ndabweranso ndi programu ina ya The Box imene tsiku la lero tili kuno ku Enyezini Community Day Secondary School kudera la mfumu yaikulu Kampingo Siwande mboma la Mzimba. Ndipo tsiku la lero ndili ndi azinzanga awa amene tsiku la lero tifuna tikambirane nkhani zosiyana-siyana zimene zingathandize kuti maphunziro awa iwowa akhale akupita chitsogolo ndi kuzakhala nzika zodalirika za dziko lino la Malawi. Tikudziwa kuti boma la Malawi linakhazikitsa ndondomeko za Malawi 2063. Malawi 2063 wagona kwambiri mwa gulu ngati limeneli kuti iwowa akaphunzira Malawi 2063 adzakhalanso wabwino. Ndikulandireni magayizi zonse zapo zikuyenda eti? Ndikuona atu pano pa Enyezini mwachenatu kwambiri tweti? Chabwino, nditiyambe programu yathu ya lero ndi mmodzi ndifuna atifotokozere kuti kodi tikamati kuno ku Enyezini tilekeze wina wake uchokera mu mzinda wa Mzuzu angayende bwanji kuti adzafike kuno ku Enyezini. Muyamba kutchula dzina eti? Kutchula dzina lanu, klasi imene muli. Zina anga ndine Jacob Neza Nkambule.